cang nyaman. Mula dini gumi di Medahan mula gumi sakti to. Wah, payas melincer. Kediki ketemu ring penabuh-penabuh titiang. Suksma, sekian lama kita tidak ketemu. Ternyata kamu tambah top luar biasa. Oh, teman, teman, teman. Hah, kaku, kaku. Biasa kan ibu niru. Aduh, hidup jani dia nak profesi. Mangku di pura dén, dekat di panggung sengap. Dia ke pura aba sengapé, ke panggung aba mangkuné. Ulak-balik hidupé. Jeg biasa nggén ke jumah nanang. Ke di tongos pulesé ayang beb. Oh, né ke di kantor bapak. Né ke di Bangli nak buduh. Hidupé nak montoan di mana kita berada, itulah profesi kita. Jangan dibawa ke mana-mana. Hidup iragané nak yén jumah dadi nanang, yén di kantor dadi bapak, yén di warung dadi pembeli, yén di pura dadi mangku, yén luung nasibé. Yén jelék nasibé, tetep ja kaku. Kaku sing manapa. Makanya raga hidup jadi luar biasa. Mumpung niki mulai peralihan, tiang atas nama Perpanjangan Tangan Provinsi Bali mengucapkan suksma ring semeton sareng sami sampun mensukseskan gelaran G20 Ida Presiden turun kabeh. Tuh seken tuh. Tuh mara yén di Besakih Betara turun kabeh, wakuné di Nusa Dua Presiden turun kabeh. Kanti macelep ke kawasan Nusa Dua nganggon ganjil genap. Nomor plat ganjil genap. Kayang kurenan ganjil genap. Jani di jalan-jalan sing ada polisi majaga, sing ada matilang, karena tilang elektronik. Oh. Nah, nah, santai aja, Bro. Ané di depan bangké kayané, ané di belakang bangsat poloné. Cek entek sebeng keblok. Iraga berpikir tuh, ajak dua tuh kompak. Kompak, karena kompak sekarang dia besik kéné, yé, kayak di belakang nih mantep nah. Cuma aja lihat. Kenyamané luung, Cak. Enggak, enggak gitu, Bo. Udah, pantek sirah timpalé, sing dadi, jangan memukul kepala, ya. Nggak boleh, ya. Ya, nah, udah nyagur-nyagur. Karena niki sensitif, niki harus dijaga, jangan dipukul, lus-lus. Makanya pidan yén ada nak emosi, sirahné sapu-sapu. Boné kéné, nah, kecuali lengar, lén urusané. Ya, kéné yang kéné yang tuh. Bé, yang tuh. Nah, orang hidupé jani nak ruwet, guminé ruwet, iraga da milu ruwet. Guminé beruwet, nasibé beruwet, da milu ruwet, harus happy, harus santai. Dia ngajak nyamuk niki pang ada jak mekengan. Né uli tunian bin pules, bin bangun, kondén masih suud tuh. Jelakoné pel, pel. Apa gamelan sih jani, yok? Ya. Berapa nomor WA-nya? Bola sing mangku nih jani. Di pura kan mangku. Nomor WA-nya berapa? Aduh, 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 orang dari sandi di mana? Lah, kamu nak di bungut apa kali? Béh. Rejuna apa hubungané bojog? Yén rejuna, kan Panca Pandawa to. Sang Sengkuni. Ada apa, Arjuna? Ori kalan mangkin buin ngigel dini pidan ya ditu jani ditu. Oh, pidan ci beten mai. Pidan ci sing idan ci gelem kada cabangga buung ci. Ini ngerot ci. Injep ke saling keplok nasi balé to. Melain misi ngerot aé, cu, isi. Akur jadi calon bupati, wakil bupati masa depan. Inan ya, inan bo tekelik, raga bo bangga. Oh, ci ke encang sing. Ci. Yo, yo, kamu memang keren, yo. Wes. Mula, doyok kreatif. Bengong ya nepung Gianyar. Sing bengong-bengong nepung. Tawang ci gumi apa nih? Gumi Medan. Medan nyén sing nawang gumi Medan. Alas Medan dini nongol sing nawang ci. Bocor ci siap ya. Mara orang Alas Medengen cik ombong. Oh, Alas Medengen ini. Ini adané besi ini Alas Medengen Panawang ki. Kéngkén ketenget ané madan gumi mapan siap makelo adané Amedan. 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 Dadiné jani né madan gumi Medahan Panawang ki. Begitu makelo-makelo onyong anggar senjata buung mesiat karena disayangi oleh kasih sayang, makanya madan anggar kasih, anggar-anggar kasihlah kau jangan lebih tua. Gitu mirip. Kuda kadén ci ada banjar dini. Kuda. Pandawa di, ayo, Ratu Dwagung. Menggeledang, medal, palu Ratu. Ayo. Bungut dah sablay. Ini maro ya. Betawang kiap mabalih. Munyi nak belum ada munyi. Uling Cina to. Cina to. Oh, matané sipit. Ini orang cang sabar to. Aja masa kiap orang apa to? Apa nak ya mula kijam gitu gigis. Busan di pura cang manunas juuk Cina masih. Masa? Oh, ada ibu PKK. Itu ada juuk Cina, juuk Bali ya ada. Apa? Ki Pak Manis, Pak Meredar, cang langsung kéné cang. Tadi gitu. Muring masem. Juuk Cina ada itu. Magal ini gumi Medan. Bedang Banjar ada. Dini ada bedang Banjar. Besik. Ada Banjar, ané tongos di sirah. Apa? Cucukan. Oh, gitu. Ni gumi, ni adané Banjar Cinta Kasih. Anggar Kasih. Anggar Kasih. Belajarné Banjar belajar. Apa? Penulisan. Itu mara adané Banjar Medahan Angin. Oh, ada masih Banjar Tegas. Ijo. Di Peliatan. Ilmu cicing tuh. Medahan nih. Wih, ngenjoh. Ya, Tuhan pipis. Kalau ini hebat. Kéné nyén penatané ganci sing mai penabuh dini. Oh gitu. Dini nak mapayas. Jani nak mapayas, usir di pura. Sing, karena yén itu mapayas, bes liu nyuang tongos mapayas, makanya menain bungut kena mondon lang tongos, makanya raga banget tongos, penontonnya pang bisa menikmati. Tapi nak mula hebat ini ya. Hebat sih cucu maci. Sing masih jero maci. Oh, cana cintain orang macam hebat. Makanya cana demen. Demen mabayah tuh. Ci uli Gianyar, bangga dadi orang Gianyar, maksudnya dini ci tuh sing ngidih apa? Bener nih gitu. Yén bani ngaku cang Gianyar nih, dija buktiné. Yén bani ngayah untuk gumi sing ngidih apa tuh Gianyar. Yén cang uli joh. Cang nak sing ngayah gumi, cang nak ngayah calonarang. Kemudian cang orang cing ngayah gumi, memang nih cang DPR, memang nih cang bupati. Hah? Harus bupati kan ada ngayah. Iya. Au. Opak ci jak Pak Bupati. Cicang urip ci peh omong ci. Do nang ayah. Do kan puan panak cekelem sik telepon cicang. Wah. Bapak ci DPR loh. Dicu bapak ci DPR pertanian. Oh, mirip soalnya Batu Jatuh tuh. Maksudnya? Melem gitu tuh. Dan ci sombong ya nanang aja nah. Nanang ci lengar beden ngelabok, ci ngelabok den ci lengar. Nah, yén to akui, Cang. Ya, oke. Harus. Hidup orang Tapi lengar. Semenjak nanang ci lengar tuh liu koné mayah PAM jumah. Tadi itu? Mesugi lebihan. Oh. Tapi dah awak ke banting umi di cing ikel. Gianyar. Medahan nih. Medahan. Cara munyi kamera medengan. Medengan. Yang sing mula gumi hebat nih, dok kapan ngidang nak ngidang ngoyong dini. Duduk ngamelang Patih Agung bin ngopak Paman Patih Mangku nyen. Dini. Jero Mangku dapat seniman dini. Oh. Patih hebat. Jani. Yén miribang sing yagung. Jani pas muspo kode keto ada betara. Hei. Mirip kerasa. Maman. Maman. Ada cilayah ke bahasa Jawa. Jadi pada apa? Raja. Raja. Ini dengan ngoyong. Dwagung. Mengkengken. Tios kadi rasa atudanan palungguh arang. Patih Anom dini. Paman. Yen saja munyin kakongan. Nah, kalau keto sesuakan. Keto saja buka atur Paman Anom, eh. Men Patih Agung kengken, itu men Patih Agung, eh. Waduh. Men kengken, Paman. Sampunang sumun iya. Paman do nyanang, Paman liya munyi. Mapan Paman Anom kan keto nyengket tagih Paman Anom, eh. Mengkengken Paman Anom. Patut sekali jangan nyekan, Pak Agung. Nah, itu masih Paman Agung. Pangidangnya Paman Agung. Cang dadi raja. Ayah cucu aduh. Punapi minakadi. Paman Anom. Iya. Keto masih Paman Agung. Paman Agung gelem. Dianggen-anggen. Nah, men keto gelah wong dadi raja. Cang dadi apa nih? Kene Paman, Paman ngadeh anak. Ini Bang Kucit. Enggak. Oh. Ini cik urin pesu. Sing ada orangnya. Mau dia aja pesu. Nah, tanya pesu. Eh, dia nggak aman si hati deh. Lagi. Malu cang pesu nak kau ke sengaja dia aja pesu. Sing ada kau nya. Tentang kau, Cicang. Kau aja sopir, mana aja pesu. Bang bener, yen. Ada sing kau, Cicang, angger, angger. Konen. Sing konen sopir, kan? Konen si pada pesu, kemudian jemput pesu anjing. Aja kula sini. Maksud si ngomong ini kan? Awen suara. Ya. Oh, cik kau aja mana jemput pesu, Cicang ada ibu, Cang? Udah ibu, Cicang. Cang wani ya, Bapak. Cing, cuy. Lo, Cing. Iya, Cing. Cing, lo, Cing. Oh. Lengan. Oke. Gede, Pak. Gumi Medan, gumi hebat, kayang nih ngai Medan. Kemudian aja Cing hebat di gumi, lebih lengah. Inggih. Itu ketara, hebat. Bos, tawang nih. Gua mau kelo cing lah timpal gini. Cing lah. Engke siapa yang cicang? Iko aja Pak Topik Kemas ya. Hah? Gue lagane. Gue kadi? Iya. Awak Topik Kemas ranci. Iya. Herman ngantuk ada nih. Ci lemah lengah, Ci. Sing, ya lengah kengken, mah ci lemah lengah. Ora kene, canda. Maksud itu kene udah wang, Ci, ada gambar lek, Ci, musuh, Ci, banyak bles. Dong, sing lek, gamelan. Eh, Yén ada gamel igal bener né, Boy. Enggak? Gumi seni né, né. Né orang. Cang. Nah. Pedawang jadi lemo. Ya pedawang gumi seni, éti kan tata titi kéné nganut lemo seni. Sajan tuh doyok. Gumi seni apa nganut titi? Memang bukan. Tato titi. Nyén to? Icing gitu. Icing kan sing tato titi adané. Nyén? Romeo adané. Béh, icing Romeo. Icing dia. Romeo. Si sokir. Oh, iya. Lagi. Ini kemana kan kita? Coba yo. Lagi. Masalahnya? Iya, ada masalah apa ya? Isinya ngomong lemo. Coba, oren dasar, oren, oren. Ini dia ngomong. Ya, anda aja. Si lemah lemah jadi lo banjir. Nah, orang jadi nang dong nang. Oh, biar beli, biar beli. Oh, nambah malu. Beli kan? Ya, apa malu? Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Wah, parah nih, parah. Yuk, gamel yuk, pang keluang idup loloné. Nyok aja dong. Doyok. Awak. Nyén? Nyén sebenarnya? Jiwa senawan mau tengil manci. Hah? Doyok tuh nyaman cai. Nyén tuh. Méh, jani aku yang gina nyamuk. Gane gelem nah lo ci sing. Cang covid sini ngoyen jak ya. Berarti ci sing nyamuk. Nah, musuh. Hah? Nyén tuh, nyén tuh. Ada sih musuh di gumi onyo menyamo. Ada sing ada orang cie. Nyén musuh cie. Kono ada biu musuh lalu cie melengah. Ada sing musuh di gumi iki cie mah biu sing musuh cie melengah cie. Ya sing musuh pernah ada apa? Apa? Ngerebut pungut sini. Orang aja jeng igal, igal nah, Boy. Nah, igal. Ini nantang. Ada. Yo malu. Nyén? Yo. Yo nyén? Prabowo, hé. Oh. Oyo, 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 madiang, madiang. Eh, jolas madiang lu, makalo. Sing makalo, an sing tebel. Apa? Sing si barengan. Coba kalau orang Cina. Ya nunas. Ah. Do maro yo. Bener ya. Mudah-mudahan sopir. Ngecih. Leyang bakti. Dalem cang nyaman. Nana rahayuang, rahayuang. Wah, suara tuh. Ini ratu, ini ratu. Tulung. Tuh gamelan setro tuh, yo. Hey! Simbang, simbang. Langsung kremasi. Jumah cang ada masih kéné. Engkén? Sing engkén. Oh, pasirep. Pamanku. Jangan kau tunjukkan lubang hidung. Oh, teman cara kan. Ini orang mempunyai indra keenam. Tadi kira? Padahal ngidam mereka tepuk dah kok. Lubangnya seperti begitulah hebatnya Tuhan menciptakan manusia seperti kita bersama. Coret. Tuh, macam-macam. Coret, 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 coret. Coret, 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 coret. Yén penonton samping tembok lén begayan. Coret, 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 cicing, cicing, cekek, cicing, cing, cekek, cekek, cing, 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 cing. Yén penonton tuh bosang itu lén gaya. Coba, coba menggambar. Coret, coret, coret. Cekeblok, cekeblok. Cang sing kita berpikir sih, nah. Iya. Aduh, nak ngenjah pas ya. Oh gitu? Bingung aku dah gini. Terus ada ceret, terus jak, jak, cang tuh kan pikir tinggi. Jangan dagang sate pikir cang. Iya dong. Coret, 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 coret. Sama satenya. Nah, tapi bagian ané paling parah tuh. Apa? Ané makonceng di WC. Yang nyongkok konceng ceroret. Jelema resah. Jelema jero bangko. Aduh, tapi bagian daripada Lega. Jep, ada apa teka ni makenyem dah kéné kok bangun di sini. Tapi setia aja ya timpal ini. Ya, dia mula setia kawan ya dua busang ketok dah. Cara lagu. Hah? Ci sing setia. Di sini. Dija setia ci cang. Ih, men ci bukti ni nyén ngigel, cang mangigel ni. Oh, di ngigel di gelem ci ujang sing ngilu. Masa sing ngigel? Cang covid 14 hari di rumah sakit. Oh? Sokir goné DB 10 hari di rumah sakit. Ci ugané ngujang 1 hari kén. Kena ci kén. Minimal 5 hari nah. Dija sing setia cang, Bli? Bapan cangé mati. Hah? Bapan sokir mati. Bapan ci kok sing. Eh, kenapa bangsat? Itu sing maksud ci pragat salah. Ora, ora, ya. Salah tapi ci ora salah. Apa ora ci ora cang? Aduh, den cang ora. Ada salah tampi. Ané salah tampi ci bener kija kalah bocil. Nggih, maksud ci? Wéh, maksudnya Bapan cangé mati. Bapan cangé mati, bapan cang mati. Bapan ci engké. Bapan cang séhat? Oh, nah, nasi coreng itu Betara ngadep. Mula nasi cang bang séhat ini, ci. Dua kelendas. Ci dadi lemo yén ci mula mula satia ya cang. Yén ci sing lah bapa ya dua bapan cang oh bapa. Nggih. Bapan cang oh bapa gitu nah. Oh, yén cang sing lah bapa. Bapan cang oh bapa. Yén cang sing lah mémé. Mémé cang oh mémé. Men kurang sing. Ilmu cicing juga. Sing. Cang ngangon gitu. Sing. Oh, sing. Sing ci ngangon. Nggih. Seleketi nah. Cicing. Dia kayak tua banci. Wah, wah umurnya makin tambah. Mula makin berhidup. Yén hidup berumurnya bertambah beda hidup ya. Yé, benar cang, ya, cang banding ramal sih. Umur ci 50 tahun ke atas ya pasti sugih. Wis. Bungut ci umur 50 tahun ke atas sugih, umur 49 bangké gitu bungut ci. Sing gitu. 50 tahun ke atas umur ci ke sugih. Adi bani ci meramalkan cang sugih. Karena benan bok ci ke misi perak. Sing perak. Gigi ci ke misi emas. Basang ci misi gas. Darah ci misi ané madan minyak. Enceh ci misi gula. Tulang ci misi kapur. Empedu ci misi bias. Oh, jantung cang misi ring gitu bungut ci. Oh, mudah jantung ci misi ring. Memang ada nak bertanding gitu. Ada bertanding penyakit kolesterol bertanding. Makanya penyempitan pembuluh darah jantung genang ring. Ring. Ring banyak ada rong segitu. Kenapa ada rong? Karena tanpa ada rong kan dalam jantung tuh manusia tuh akan sesak napas. Makanya belajar hidup jani. Patut suruh reuni nanti. Weh, umur 50 berapa ya? Umur 50. 50 ke atas. Tahu patut suruh reuni ya. Reuni enggak? Patut suruh jani ragu nah umur long, umur ci 43, umur cang tangase ci 38. Kan satuné beda. Oh, yang nomor 20 ya? Yang nomor 20 satuné ija masuk. Oh, gitu. Ih, ija jadi masuk. Oh, reuni, reuni. Iya, nomor 30. Nomor 30, lén. Ingat. Ija magaé jadi. Oh, magaé. Oh. Umur 40? Eh, dija ké ngantén. Ah. Ah, umur 50? Umur 50. Eh, kuda lah panak. Ah, umur 60? Umur 60. Eh, nyén kenu idup. Lén, no. Oh. Umur 70? Ajak kuda nu idup. Umur 80? Ané mati-mati, nyén gén. Ah, umur 90? Ci nyén. Eh. Lén malu. Adi, 90 ci nyén. Sing kena, Bang. Malu wong itu ada. Ingat. Umur 100 sempir ke, Bang? Ingat. Nyén cang. Aja. Umur 102 lén, Bang. Kan, kan. Ané di Kemulan tuh nyén. Nah, tapi madan raga idup. Mat, engkén idup, eh. Ketutup aja mati, ya. Ya, sing ada nak mati, sing ada nak idup. Cara gending né. Engkén. Bali né bidan né semang-semang dah. Idupé pamuput mati, matiné pamuput idup. Yén ba idup, pasti lakar mati. Inang, tong, nang, inang. Apa, Pit? Apa gending apa tuh? Makanya hidupnya penutupnya mati. Patut cara nak jani, jenik-jenik jani kan, cara jatuh cinta jani, ya, umur pidan raga kan, Hah? Yén sing tamat, yén SMA, sing bani matunangan. Eh, jadi enggak? Di SD pun matunangan. Oh, SD matunangan? SD mara umur 19 sampai umur 15 tahun, benamang cinta. Cinta apa? Cinta monyet. Maksudnya enggak? Cara bojog. Ada cara bojog? Kan apa mau bojog? Enggak. Ini pasal nepuk lawan jenis. Gua nepuk cewek gitu. Monyet ada. Cinta monyet. Ah. Yang band yang 20 sampai 25. Cinta dangap-dangap. Enggak. Per, plak, ogar, ogar, ogar. Dangap-dangap. Yang umur 25 sampai 30. Cinta toke. Enggak. Nepuk cewek, plak. Udah gede. Gede, gede. Bang Po. Bang Po. Bin Po. Tadi pemelas sih, bener. Oh, terus nak gitu. Umur 30 sampai 35. Mara cinta perangko. Engen. Sekali nempel susah dilepaskan. Oh, itu pengantin. Oh, pengantin, yang pengantin masih gitu, hidupnya beda tujuan. Tadi gitu. Umur 15 sampai 20 tahun. Pernikahan. Pandangan hidup. Engen. Asal pandang, hidup. Yang bukan di 20 sampai 25 pernikahan. Pegangan hidup. Engen. Yén sing pegang, sing hidup. Iya, 30 sampai 35. Permainan hidup. Engen. Harus mainkan malu maru hidup. Iya, 40 sampai 50. Sandaran hidup. Engen. Harus sandar-sandar, marunya hidup. Oh. Iya, 60 sampai 70. Nah, kadang-kadang hidup, kadang-kadang sing. Yén umur 100 sampai umur 101. Patutnya sing bobo mati sanjan tuh, Ci. Bobo mati sanjan. Ci, ja pragat, ja satuan, Ci. Ci, pas pernah. Eh, Gong Aji kuda umur mangkin. Kuda umur mangkin. 62. 62. 62 kan? Sambil ngidem nengkin, oh. 62. Oh. 62 berarti kan 120 ada nih. Berarti 120? Ya, berarti umur 62. Udah sekan yusul, 62, nabi 120. Oh. Umurnya kemik. Cina kon, Kir, Cina kon. Eh, satu nemu. 60, kan 60. 60, 60. Ragané nak nelik dalam hati. Si nawang dija nelik né. Iya. Di cangkem né nelik. Inggih. Coba kedék, langsung nelik gigin. Bakal gitu. Lajin bo idup jak mati ya. Oh. Mapan gumi sing kena ban ngadang. Man. Iya. Ya, sami sing ngadang gumi. Weluting ati suwe ngoyo. Si sehat. Minum obat mau. Tapi misi ngentut sih. Saja. Cicing. Eh, saja. Oh, misi kedék, kakak, perpet gitu. Ngentut, ngentut ya, Nek. Ada ngentut apa sih? Ada, saya takut ngentut. Nggak. Berarti sih segar sih, kan? Segar, jangan. Kalau tidak ada sirkulasi dalam tubuh, udara yang dihirup dari, oh, biar ngeras-ngeras mau sih. Ada sih. Ada, Cang. Berarti sih Covid. Benar, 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 benar. Nah, untuk sementaranya ini ada, Pak. Ada. Ada, Pak. Ke rumah. Halo. Nah, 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 oh, 16 dua. Udah sekali 62. Yo, kan sing nawang ja umur. Jani raga wati. Dija di Medan. Awak ke banci ngomong. Medan nih. Cai dadi pregina profesional ci pan nawang sadua. Jadi gini, cang menakuan malu. Ini ada di Medan, kayang nih ngaé Medan Festival and Kuliner. Tahun dua kena dah. Oh, program dah. Kayang nih. Kayang nih. Kagak ben main. Hebat ya, festival. Ternyata bisa kuliner. Cang, ai kuliner kudu di Tabanan. Enggak, enggak, enggak. Kuliner bangké 108. Bangké rica-rica, saos tiram. Iraga jani ada di Jakarta. Dija sebenarnya. Di Kediri. Oh, ternyata. Mapan ke paling, ané madan ke Bandung, ané madan Niscaya Lingga, kawan Niscaya Lingga. Duh, Déwa Ratu, pamargin itu kadang madan Empu Baula. Pinaka duda lantas kamu kadang madan kok. Hah? Nyén tuh. Empu Baula. Uli je ya? Bukan itu. Sing nawang. Uli. Iya. Banyak apa jadi sing nawang dulu? Empu Baula tuh. Empu Baula. Empu Baula tuh putra itu kadang madan Empu Barada. Empu Barada uling dija dah. Uli jo, uli iya kan di penulisan asal uli Jawa. Oh, uli penulisan berarti masih ngasih Kintamani pidan. Sing, ini lah yang ngarep kasih malu. Ada pada nangin nasi ngomong, cimanci. Ini nak kege. Ijo. Ijo. Wah! Inget banci. Engken. Biar gumi uwuk do kayang né ada Medan Festival. Orang cang kayang né ada Medan Festival. Festival Medan, Medan. Oh, ada Medan ada festival. Tanggal kuda sebenarnya. Tanggal sing ada lén tuah. Cek berangkat medakon nih, Jan. Iya. Para jauh dakon. Iya. Tanggal kuda sing tawah. Nah, tapi perencanaan nih, perencanaan nih. Perencanaan nih. Eh, sekenang medakon tanggal kuda acara. Iya. Tuh. Nah, saya tanggal kuda, tanggal kuda. Ah, tawang ada kabarnya. Kira-kira. Bagus ya, tiba-tiba sih. Sing tawang masih nén. Nu ngalih inspirasi lah. Coba lah, jangan kau nak kacil kalau gitu. Ingat. Tanggal koné di kalender koné gitu. Jadi gini, ini kan. Uwuk bumi. Uwuk kan madan gini. Becek. Pang sing énggal kasiap raga dagel luang. Dadapan tanggilan. Itu. Nyén tanggilan. Buin takon. Di jero kebalian terus betakon kan. Udah nggak sinod lah gitu. Terus takon. Oh. Engké. Tanggal 26. 26 apa? Gusti Patih medal gitu. Ci original kono apa, Bro? Ngo jam kuda nyén ngiring. Wih, ini apa nih? Kira-kira kalau. Oh, pasukan tempur. Mas, jalan, bos. Cemagi, cemagi. Pak Wijil nih, Pak Wijil. Liu pisan ragané mah gaé. Nang atur raya. Mriki, mriki, mriki. Betara jadi. Nah, kita begitu. Sing au-au Betara, apa au-au? Nah, jani raga ngiringan minakadi kawéntenan Gusti Patih Rakriana Manguri. Rakriana. Kriana Patih Manguri. Lah, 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 lah. Pasti kasiapan. Gusti Patih. Nyanang mau upalu mau Gusti Patih. Banyak jaga dari kiring ke diri dulu. Oh, dia. Pedih. Oh, kada cembuk. Silep sumurup Sang Hyang Siwa Kali. Inggih, durus, durus ngundang Palungguh Aran. Apa nrima Sri Karapani? Inggih, inggih, inggih. Sida, wah, nungalaken gatin kanang jelan. Itu weruh, ri kokanan kadang. Wasuwetning kaum saya. Inggih. Iya, cokor mesakrat cerakan kumat. Titiang, titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Wah. Iya. Wah, tekaning sukir lihat. Titiang Gusti Patih, titiang Gusti Patih. Oh, yunane pariatno, yunane pariatno. Ri kapan liang titiang Duna Sayaga ngiring minakadi Palungguh Gusti Patih. Oh, sigera, sigera, sigera. Durus. Inggih, inggih, inggih. Durus medal, durus medal, anak durus, durus. Iya. Inggih, inggih, inggih. Ya. Wah, telung, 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 telung. Sampun, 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 sampun. Sampun, mau diledak. Ori, sapu bijuan siran tuatu kayu. Patut. Ri medal Palungguh Palungguh Ratu. Wah, kadi aku namu karo asri kabeh. Sayuwakti angob titiang ngeton indik kawibawan Palungguh Ratu ring dija menawi rang titiang. Bawa wibawa mewah kaning sariman. Bawa wibawa prabawa sayuwakti kabinawa. Apa ya tadi mitani? Napi ngawinang? Ori wus tuwada rasuk liya tekunang raja, busana. Sangkaning busana kepatihane ngawinang begitu. Wah, lho. Ya. Wah, kegelung pun sileka, gelung. Manggen gelungan kekelompingan. Wah, petitis garudengko. Mapetitis masih magaruda mungkur. Oh, tatah naga taksaka ya tetan kadun. Misi tetatahan naga taksaka. Wah, soca sarwa mahkota. Wih, socan sarwa luwih, windu saura kresna dana. Wah. Iya, cuma wetane maweh-weh ya temawan kusirang. Itu nyen kawibawan Ida tan kadi-kadi. Wah, kampuh kusir. Ring sing ringet ya tetan. Anggen kekampuhan, ring sing metatah titiang. Yan mengkene kang prabawan sirang tuan. Loh, enak pada cedaning cerah. Ring dija menawi rerang titiang kawibawan Palungguh Gusti Patih. Wah! Ya, tuan Palungguh panek lekanang cerah di luar kaisya. Ring tengahing samudra waluya kadi pangadeg Ida Hyang Baruna, sangang wasa-wasi malikanang samudra. Sat, sat, yang, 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 yang Baruna. Baruna. Sangang wasa-wasi tuhaning lekanang samudra. Patut saya. Odion kurangan. Ya. Iya. Ya, tuan, tuan, lu konek tutup kenang Parwati. Iya. Sud Pakde Parwata. Di muncuk gunung. Muncuk gunung dong. Iya, iya. Nggih, Gunung Agung apa Gunung Soputan? Jadi Gunung Agung loak to di muncuk. Keadaan jalan. Rara ring muncuk gunung. Iya. Palungguh Gusti Patih sakadi ngene. Lahar. Suasana siapa? Lahar, lahar, lahar. Oh. Sakadi lahar Palungguh Gusti Patih. Ayo kita kadi iku ngujar wong edan kita. Woi, wah, ini Patih. Nggih, nggih, lurus aja, ada sing ikut campur tuh. Wah. Iya. Ida Sang Hyang Pasupati. Ida Sang Hyang Pasupati, Palungguh Gusti Patih. Gitu. Suksma, Pak Mangku. Anu si Pak Mangku wis itu namanya. Wantian luwih Hyang Pasupati. Nggih. Wantian parannya ning ane. Iya, ngene tuh. Yang sing ngerti. Wah, wah, wah. Ya. Wah, kau iki. Oh. Wah, tangian tak lepas. Lah, bangun iki, Kikit. Bangun. Yang jadi becik. Tenang, tenang, weh. Ngawasipun. Buat pengajaran. Pening lili. Ya. Waduh, waduh, waduh. Aso Duranto, aso Duranto. Waduh, sama. Duran, sama. Wah, segera, segera, segera. Wah, kembali. Ayo, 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 ini dia yang terus aku gini, pemakai kalau mau bujuk mati. Segera, Pak Mangku. Segera, ya. Riki, Riki, Riki. Naik, naik, ndak apa. Ndak apa, ndak apa, santai aja, aku udah kasih. Naik, naik, naik. Besok aku cuci kok, Pak. Ya, santai, santai, Pak De, santai. Punapi daweg niki, melinggih alam jeram nika? Oh ya, lumayan, hanyut ke laut itu. Batara turun kabeh ke segara. Kal curhat apa kéngkén? Kadiang punapa kita ada tanya pelinggih ku anyut. Sampun wénten evakuasi. Sudah, waktu itu sudah ada sih dari tim SAR. Adi ngorta. Iya. Aja kulon, aja kulon, aja kulon, aja kulon. Duran kulon, duran kulon, duran kulon. Wah, sira, sira, sira. Inggih, inggih, saya, saya. Wah, sira tuan. Ah, inggih. Iya. Wih, wih. Wih, wih, wih. Iya. Iya. Sing nak ngudiang nih. Dia bisa latihan tuh. Anggon tanggal 26 kayang Medan Festival. Ya ngalih, ha. Eh, pasti alih. Nih, wé, no. Tiang. Mangen-angen sira kaya. Wah. Tiang. Dadi pinekang sitan. Adi lén saja sitan dadi. Oncion para negata kita dateng umenyet, umegel. Tekone cai ajak telu mai ke Karang Kepatihan, apa mirip adone saratang cai? Menawa kanekang wicara. Loh, enak sinaturawan sira krian. Mirip ada orta nekal sandang uningang ci kebegening bena. Ya. Ya, aduh. Belus. Nas lugra di tiang. Wah, enak. Ayu wati sekadi. Panikan Palungguh Gusti tiang tangkil mriki duaning katitah olih panitia, duaning sampun jam Ida Betara pacang tedun, titiang nangkilin patih. Kénten panitia Agung Dé wau ngorin titiang. Adi men bener-bener. Nah, gitu petapa. Biji lah nyamone. Inggih, titiang, keguguran titiang. Bos jujur ya, ya mangku. Titiang. Bos jujur ya. Karena yén ten jujur zaman mangkin, kada waktu niki titiang di lapangan Gianyar sampun mengikuti peringatan Hari Anti Korupsi. Kalau tidak jujur nanti kita bisa kena pasal 307 tentang penggelapan tanpa menggunakan apa tadi itu? Yang jelas titiang sareng tiga sampun, sareng tiga sampun satia. Bapan sokire pun ten kari. Bapan sokir apa, Ci? Bapan sengapa ten kari. Bapan sengapa mesen lu? Bapan duwe nggih. OTW nya, OTW. Nah, kita barengan janjian. Sing nama lu, sapa niki? Gusti Patih. Oh, kok dia berapa? Nunas iwang titiang. Kami aturipun sengap sareng gombel. Kan sampun nengakan kalau Gusti Patih. Wénten Gusti Patih mangkin sareng titiang asapuniki. Minangkani. Oh, kok dia berapa laku matur? Inggih, alon-alon mangga titiang polih. Matur sareng Gusti Patih. Nah, nika kan medal sampun Gusti Patih. Kena sajan sifat yang sebenarnya. Enten. Apa kena ci matur? Ini lah ada. Iya. Titiang. Ading-ading ci matur. Inggih, titiang. Alon-alon nggak matur Gusti Patih. Doakan supaya tidak terburu-buru sapunika. Waduh, sekali jatuh titiang mau. Lah, kali jatuh ya. Wong kadiang apa kita tetanya? Arep atur. Nah, ternyata niki wénten donya kocap niki keten. Nawek titiang nawek. Oh. Titiang tangkil kadi mangkin, duaning wantah nyalanang pamargi satuane Calonarangé majudul, apa judulnya? Iya, pules lemur. Mapan sampun semeng. Uling jam 9 titiang glinang-glinang. Pusaka Niscaya Lingga kelawan Nircaya Lingga sampun prasida kapandung nika ngawinang duka Diah Ratna, Diah Walunata, ring okane pamekas keni. Paswara ten patut ring jagate keni kabiahparan kadi mangkin. Nika mawinan becik mangkin jagate niki. Kena ujan uli Gusti Patih. Oh, tadi aku rapuh gitu, Sob. Bumi becik nika Gusti Patih. Iya. Dados iya nih. Becik. Kena ujan sebecik. Nenten. Benyah. Grubug gumi padep banyak Palungguh Gusti Patih, mangkin punapi patut nih. Gusti Patih pinaka tabing wijang riki ring jagat Kediri, mangkin Palungguh Gusti Patih sami kasor para baudana tanda mantrine ngarepin kawisayan sira Walunata, ngarepin para sisian sira Walunata, mangkin Palungguh Ratu manten kantun nyeneng. Mangkin sapunapi antuk? Ya. Ori wus angrengga ya tukang saturata. Dadi eman ya turi laksana silang kriya. Ayo kita sumeni. Nggih. Apa? Anu ya tu wicara kang mengkene. Anu ya tu natuk ane kani raja. Anitah sira rakyat patih. Lama kana pasidan pucuk ya tu ane lebih kanang alas menika. Mangkin sampun Palungguh Ratu katitah Ida Sang Prabu ring Kediri, gumanine mrika menyuruh ke jagat ira. Iya. Nggih. Lama kana pasidan. Atanding sila wikrama lawan sira. Walu Nata. Pang nyidang ja nyambungang kancut ajak Walu Nata. Mabener ya, Cecera. Mapan ulun pinaka tuas kana kasinatria. Wenang ulun ampura bela lawan rika anané kanang jani. Dadi ksatria mula pantes kal ngamilanin jagat, milanin. Ya. Mapan tuas kana kasinatria. Wenang yata ampura bela yata rika anané kanang jani. Inggih, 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 inggih. Mula pantes kal milanin panjak, yén ten panjak kal bela sira malih. Wah, ulun tuas kana patih. Anira ri lampah wasila. Yang, yang, muar kudara tanah. Itu nyén nuwun pamargin Ida Sang Nata, mula beneh iraga nyalanang titah. Yo. Wah, ana kene kena jalma. Mula misadia manadi pakuatin caru ri kalan kena. Mula ati dadi ané madan petatakan pakebat caru. Ana yata kene kena kali. Aduh, durang benene. Mula misadia manadi sakaning tuanya yata kene. Pang nyidang dadi penyengjeng jagat. Ana kene kena. Patih. Lama kana pasdan manadi luaking danu. Pang dadi yéh danu. Dija mirib, dija ada mirib telapak tukad cang. Ni getih rakriana patih mula mani lakar mabela. Pasing ada panjak kemerana. Dija ja tukad, kuda ja tukad. Sing misi yéh, né begetih patih kal meliah ditu. Coba, loh, enak ya. Nggih. Swadina né mangké jukul mujuk, paning tur kedang kalas. Wes, mangda né kasihan, galak sampun. Cie. Wah, segera, segera, segera. Tenang, tenang. Ya. Nacana suwe atur lampah pun sira tuan. Sing rumasa pamargine jaket yang sumpun teket iki. Antar lampah sira tuan. Antar pamargin kalu. Pihak dengan harta tata, harta tati, marga lanus siata kaki. Waduh, kadi mabiakan. Jek lén, saja cirin marga lanus, jek lanus makejang. Sampun niata prapta ané ngancake ngalas madirah kiata. Jek suba neked dini di ané madan cap-cap gua jagat dirah. Cie! Ya. Atian suniantaka yaturika kanani kanan. Cek suung gumine, pas pilitik. Mirip suba semengane. Sepi. Kok ada suara? Nggih, napi, Nu? Boleh. Wadia haton hana caru kalpa uras. Ada punyan kayu pingin gedé. Kinapa kawan kepah kepuh rang dewaka? Wah, kepah kepuh rang nu ané gedé-gedé punyané. Wadian mawi bawa yaturika kanani kanang can. Jadi, nganggo apa kawéntenan ipun ni kayu? Ron muang pradekane. Oh, nyerasap ya temerone kenang lemah. Pang sing ning asam ditu. Adi tanah, eh? Oh, jian luwir mega wong liput ya terika kanani kanang. Kengken ya cara gula, eh. Orang sore taruh gila. Ya? Dibeten kayune. Oh, dia katon ana watu lempeh. Oh, seliput dening sutra Betara. Ada batu gedé, makapun dadi sutra. Oh. Menawa yayate ketah kalih. Napi nika maminawet? Mirip tu tongos payoga. Lungguh pangaredanan sirang walu. Oh, sesaat tahu aku. Gitu lantas itu. Yen keto goban kayu batune lembeh misi mesaput. Sutra. Apa bin sutra wali lantas. Ané anggoné ngaput layon itu. Deleng, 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 deleng. Nggih, tapi wénten malih. Baik. Aduh. Ada apa? Wadya katon hana sono petak akemaran. Ada cicing warna putih. Dados ada. Mana udah kali? Titiang. Iya, iya, tiku. Sisian, sisian sira Walunajaya. Mirip murid dia tuh ada Walunajaya. Oh, ini. Uriwus sayaga, jaga-jaga, manang le. Né nyadang pamargin dané Gusti Patih. Oh. Yeay. Ya. Ya. Dadi katon hana wisma cerah. Ya, ada umah di duur kayuné to. Tuh, duur ratu. Tuh, di rumah pohon ini Tarsan, mungkin Tarsan. Ya, ya, ati ketan kali. Sing lele. Awang wisman sirang Walunajaya. Awang ci Tarsan. Umah ki Walunadeng dirah. Ini vilanya Tante Walunita? Ya iyalah. Wah, jangan luar aku tamu di kanan kena wisma. Weh. Kewala bina yatra ka kanan kanan apa? Inggih, Pak. Oh, kanan itu pasti. Mas jago jajawan pinaka. Wan ini kanan wisma. Jeg to mayasin umah tepuk ci. Basang wayah, basang muda, bes ranting, tuh tulang-tulang teras maperigi. Tuh, tuh, sing maan batu sikat tulang anggona. Mirip sing lah biaya meli batu sikat. Ya. Ya. Wala kita ayo nang pariate. Nggih. Menawa sirang Walunata sampun kawruh. Minyak Walunata sampun nawang. Sepeng rauh Gusti sapunika. Iya. Tuh, Dewa Ratu. Iya. Iya. Walunateng dirah iya kanika. Walunateng dirah anak buka nyai. Ayo jenek-jenek aturu ya. Makitra. Dia pules kan kaen cai di ditu. Wah, pada kalian. Kon-kon ya deki, Riana Patih. Riwus parabda aning wisma. Né tolih panyinawang né sing ada lén Rakriana Patih teka ka umah nyainé. Pinaka nuturi kabeh. Sang Mahanada. Sang Mahanada Pasdat. Panempal kati kena Pasdat. Utusan Ida Sang Prabu ling Kediri mula lakar mancut jiwa pramananya. Papan kita. Nonton surut barang rajaga. Wanrista yatwang tan presi. Sing suud-suud nglarang ané madan dusta dini di gumi. Iya to mawetane. Wake wani sira kaya patih. Wong ngajap-ngajap ya Tuhan. Bani-bani wake mai. Mawenan. Mula dot lakar mintonin kasidian. Berani ah. Sudat mengenal. Mapan agung ya tekang dosa. Gedé belih nyainé. Ajak Pak Agung patuh dosa. Mangke ono sira. Hari anu makuri dateng mengkene. Ani wakaken gati kanang dana pati lawan. Né mula lakar ngemang pejalan matin ya. Wah, wah, kita orang kena apa iwa? Pengiwa kegelaran nyainé. Anarista, Amara Jaya wong tanpa nista. Adiang anak ané sing ngelah beli. Menawa kana wong cilik tan ada satu saya. Ida wani amangsa. Iya to mawetane liak uga ki ati mati. Mati anak jenik kuwi satu sing laplik, kepeng liak uga kedane to. Ya wala gede. Nah. Sudut mangke ane telek kanang ida. Loh. Waduh, lebih katakan kali kanang lelancingan. Jani besambung kancut deh. Wan urungan pecah, gimana pakai? Sing bungan mati anak buka nyai. Wala yan sampun ningali kepecah. Wala yan suba mati nyen nyai. Wan anu wong anak wan lawan kita. Marwate kena kawah jambah. Ketaken yen ada cang ngajogor manik ditu di kawah Candra Gomuka. Warah kena. Orang sanian. Iki sirang mahkuri riwus amacut jiwa. Kematian nyai. Saja. Wah, berarti. Ya. Wah, jualan berarti. Iya. Lurus, lurus. Alon, alon, alon. Wong sira tuatu bukan kurang jam pematan. Tuan ngalahkan kadang bayu sabda itu. Cedia! Ya! Ya! Wah, ya! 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 Prasda, prasda, tolong prasda. Abih, abih. Abih, abih. Ya! Gusti Patih. Gusti Patih. Ajiane yukti karura-kara. Amancut urip wong segang adu. Nista bara. Mangké. Kentokan kawisésan tu kaya mangké. Babakan kawisésan walu kaya mangké. Wah, Raja. Sujud mangkéné lah. Ayo, inganika aku larasan tepujan. Mangké. Wah, yén apa kadang-kadang. Luangaken kadang apa mujian. Wah, temah apa? Iki kriana patih nacan mawedi di kau saya. Wadi apa yang berlaki? Minggilaken kowe saya kayu bangké. Wah! Luir kunang-kunang carung sasih nantang bayu. Sedot! Pecah! Cedih! Yan sampun kalias warung lakane. Sang Hyang. Nyatur désa, nyatur désa. Pandai terima. Apa makan, apa makan? Nak walu nak ya. Mangké akan ngerupaken jagat Kediri Raja. Raja.